Sohn 4. Sises oh Lien Sameria men. Eri, Parisi ko ahpw rongadahr me Sises ketin pepdaisialahr oh sapwellimankilahr tohnpadahk tohtosang tohnpadahk en Sohn. A ni mehlel, pein Sises sohte ketin pepdaisiala emen, a sapwellime tohnpadahk kohte. Ni ansou me Sises ketin mwahngiadahr koasoi pwoatet, e ahpw ketila sang Sudia oh ketin pwuralahng Kalili. Eri ni eh ketiket kohla, e uhdahn pahn kotehla Sameria. Eri, e ahpw ketin lellahng ni kahnimwen Sameria ehu me adaneki Saikar, me sohte dohsang sahpwo me Seikop kihong nah pwutak Sosep. Iei wasa me pwarer en Seikop mie. Eri, Sises ngirekilahr eh ketin sapasapahl kohla, e ahpw ketin kommoaldi pohn pwarero. Met kereniongehr nin souwas. A lien Sameria men ahpw kohdohng idipil. Sises eri ketin mahsanihong liho, Kihdo mahs ni mei ekis pilen, pwe sapwellime tohnpadahk ko patolahngehr nan kahnimwo pwe re en pwainda konoterail. Lien Sameriao ahpw sapeng patohwan, Ia duwe? Komwi mehn Suhs men, oh ngehi mehn Sameria men. A komwi ahpw kak peki pihl rehi? Pwehki mehn Suhs akan sohte kin doadoahngki dahl akan me mehn Sameria kan kin doadoahngki. Sises ketin sapeng mahsanih, Ma ke ese duwen kalahngan en Koht, oh ihs ih me peki pihl rehmw, a ke pahn peki pihl reh, oh e pahn kihong uhk pihl momour. Liho eri patohwanohng, Maing, sohte sapwellimomwi pekid, oh pwarer wet me loal. A ia wasa me komwi pahn idipsang ie pilen? Ia duwe, komwi lapasang samatail Seikop me ketikihong kitail pwarer wet, me ih oh nah pwutak ko iangahki nah mahn akan, irail koaros kin nimpilsang pwarer wet? Sises eri ketin sapeng mahsanih, Aramas koaros me kin nimpilsang ni pihl wet pahn pwurehng men nimpilda. Ahpw mehmen me nimpilsang ni pihl wet me I pahn kihong, solahr pahn pwurehng men nimpilda kohkohlahte. Pihlo me I pahn kihong pahn poad loale oh wiahla pwopwongdahn pihl me pahn kuskusdahng mour soutuk. Liho ahpw patohwanohng, Maing, komw ketikihong ie pilen, pwe I en dehr pwurehng men nimpilda, oh I en dehr pwurodohng idipil wasa kiset. Sises eri ketin mahsanihong liho, Kohwei kahrehda omw pwoud oh pwurodo wasa kiset. Liho ahpw patohwanohng, Sohte ei pwoud. Sises eri ketin mahsanih, Me pwung omw koasoien, Sohte ei pwoud. Pwehki ke pwoudkier ohl limmen, oh ohl me ke pwoudki ansou wet kaidehn uhdahn omw pwoud. Met me mehlel me ke ndahn. Liho ahpw patohwanohng, Maing, I ahpw esehier me komwi soukohp men. Samat ako kin kaudok pohn nahna wet. A kumwail mehn Suhs kin nda me dene Serusalemte iei wasa me aramas pahn kaudokiong Koht ie. Sises ahpw ketin mahsanih, Lih, kamehlele ie, ansou pahn leledo me aramas solahr pahn kaudok ong Sahmo pohn nahna wet de pil nan Serusalem. Kumwail mehn Sameria kan sohte ese ihs me kumwail kin kaudokiong, a kiht mehn Suhs se ese ihs ih me se kin kaudokiong, pwe komouro kin pwarodo sang mehn Suhs akan. Ahpw ansou pahn leledo, oh e lelehr, me tohn kaudok mehlel kan pahn kaudokiong Sahmo ni ngehn oh mehlel. Pwe iei soangen tohn kaudok kan me Sahmo ketin kupwurki en kaudokiong ih. Ngehn ehu Koht, oh me kin kaudokiong re en kaudokki ngehn oh mehlel. Liho ahpw patohwanohng, I ese me Mesaia me nanmwarki Krais pahn ketido. E lao ketido, e pahn ketin mahsanihong kitail mehkoaros. Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, Iei ngehi ih me koasokoasoiong uhk. Eri, ni ansowohte sapwellime tohnpadahk ko ahpw pwurodo oh pwuriamweikihla eh ketin mahmahsen ong lih emen. Eri soh, sohte emen sang nanpwungarail me ndaiong liho, Dahme ke anahne? de patohwan idek rehn Sises, Dahme kahrehda komw ketin mahmahsenkihong lihen? Liho ahpw pwilikihdi eh pwoatol en pihlo, ahpw pwurolongala nan kahnimwo oh ndaiong aramas ako, Kumwail kohdo kilang Ohl emen me koasoiaiong ie mehkoaros me I wiadahr. Ia duwe, kaidehn ih Krais? Re ahpw kohiehla sang nan kahnihmwo kohla rehn Sises. Ni ahnsowohte sapwellime tohnpadahk ko patohwanohng, Maing Sounpadahk, komw ketin konot. E ahpw ketin sapeng irail, mahsanih, Mie ei tungoal kisin mwenge me I pahn tungoale, soangen mwenge me kumwail sohte ese. Tohnpadahk ko ahpw tapiada peipeidekpene nanpwungarail, Ia duwe, mie me patohwandohng konote? Sises ahpw ketin mahsanihong irail, Ei kapwaiada kupwuren ih me ketin poaroneiehdo oh wiahda sapwellime doadoahk, iei me ei tungoal. Mie ehu koasoi me kumwail kin nda, Sounpwungte pahieu luhwe, eri iei ahnsoun dolung. A I ndaiong kumwail, kumwail sarada oh kilengwohng mwetuwel kan, wahrail kan mahier oh mwahuwongehr en dondol. Me kin dolung, e kin ale pweinen eh doadoahk, oh e kin dolung ong mour soutuk. Pwe me kin padokedi oh me kin dolung, ira koaros pahn pereperenpene. Pwe mehlel koasoi pwoatet, Emen kin padokedi, a emen kin dolung. Eri, I kadarkumwailwei pwe kumwail en dolung rahk nan mwetuwel kan me kumwail sohte koadoahkiada. Ekei me koadoahkiadahr, a kumwail pahn paieki arail doadoahk. Mehn Sameria tohto ie me pwosonla Sises sang nan kahnihmwo, pwehki sang ni en liho e nda, E ketin koasoiaiong ie mehkoaros me I wiadahr. Eri, ni ansou me mehn Sameria ko patohdo reh, re patohwan ngidingid peki pwe en ketikette rehrail. Sises ahpw ketiket rehrail erein rahn riau. Eri, me tohto pil pwosonlahr pwehki sapwellime mahsen. Re ahpw ndaiong liho, Met, se pwoson, kaidehk pwehki sang ni omw koasoi, ahpw pwehki at pein rongehr, iei me se esehkier me ih me uhdahn Sounkomourpen sampah. Sises kakehlada nein kaun emen pwutak. Mwurin eh ketin kousoankier wasao erein rahn riau, Sises ahpw ketida sang wasao ketilahng Kalili. Pwe pein Sises ketin mahsanih, Soukohp men sohte kin ndand nan uhdahn eh wasa. Eri, ni eh lelehr Kalili, aramas akan en wasao ahpw kasamwo, pwehki arail kilangehr soahng koaros me e ketin wiadahr ni ansoun sarawien Pasohpa nan Serusalem, pwe pein irail iangehr towehda kamadipwo. Eri Sises pwuralahng Kena nan Kalili, wasa me e ketin kawekalahr pihl oh wiahkihla wain. Eri lapalap en wehi men mie Kapernaum, me nah pwutak soumwahudahr. Ni ohlo eh rongada me Sises ketidohngehr Kalili sang nan Sudia, e ahpw pwarala reh oh peki pwe en ketilahng Kapernaum oh kakehlada nah pwutako me kereniongehr mehla. Sises eri ketin mahsanihong, Sohte mehmen nanpwungamwail kak kamehlele ma kumwail sohte kilang manaman lapalap oh kapwuriamwei kan. Me lapalapo ahpw sapeng patohwan, Maing, komw ketin iangiehla mwohn ei tungoal pwutako eh pahn mehla. Sises eri mahsanih, Kohwei, noumw pwutako momour. Ohlo eri pwoson mahsen en Sises ahpw patopatohla. Nindokon en ohlo eh pwurodohng ni imwehu, nah laduko ahpw tuhkihong ih rohng me nah pwutako momour. Ohlo ahpw kalelapak rehrail ni ansouda me e tapiada mwahula, re ahpw nda, Aio, kuloak 1 mwurin souwas karakaro kohsang. Sahmo ahpw tamanda me iei ansowo me Sises ketin mahsanihong, Noumw pwutako momour. Eri pein ih oh eh peneinei koaros ahpw pwosonla. Met iei keriaun doadoahk manaman me Sises ketin wiahda mwurin eh ketidohng Kalili sang nan Sudia.